Hebru bung 10. Judah mi pawl ih Daan cun a ngaingai a simi kha felte le kimte in a langter thei lo. A ra thleng dingmi thil ṭha ih thluathlam lawng a si. An tuah ṭheumi raithawinak kha kum tinte an tuah ringring. Cutiin asile ziangtinso Daan ih a fialmi hi bangtuk raithawinak pawl hmangin Pathian a pantu minung pawl cu mi famkim ah a tuah thei ding? Pathian a biatu pawl an sualnak ihsin thianfaitermi rak si ngaingai hai sehla, an sual phuhrun awknak an nei nawn lo ding ih raithawinak hmuahhmuah a um nawn lo ding. Sikhalsehla thil umdan ngaingai ahcun kum tinte an sualnak an theihnak dingah raithawinak cu a rak si riangri. Ziangahtile cawcang thisen le me thisen in sualnak cu a tlengfai thei dah lo. Cubangtuk a si ruangah leilung ih Khrih a rung lang zik tikah Pathian hnenah raithawinak le peknak cu na duhmi an si lo. Sikhalsehla ka hrangah taksa pum na remruat zo. Ṭilva pum ih pekmi mei-ur thawinak parah lungkimnak na nei lo. Sual thianfainak ding ih raithawinak khalah lungawinak na nei cuang lo. Cule Daan cabu sungih ka thuhla an nganmi vekin a hnenah, "Maw Pathian, na duhmi tuah dingin hinah ka um," ka ti, tiah a sim. A hmaisa bik ih a simmi cu raithawinak le hlanmi ah siseh, biakṭheng par ih ṭilva le sual thianfainak hrangih raithawinak ah siseh, na lungawi zawng le na duhmi khal an si lo, a ti. Hi raithawinak pawl cu Daan vek ih tuahmi an si ṭheh ko nain hi bangtuk in a sim thotho. Cuih hnuah anih in, "Maw Pathian, na duhmi tuah dingah hinah ka um," tiah a ti. Curuangah Pathian in raithawinak hlun pawl cu a hnong thluh ih cuih ai ah Khrih thawinak a ret. Ziangahtile Pathian in tuahter a duhmi cu Jesuh Khrih in a tuah ṭheh ruangah amah ih taksa pum kumkhua daih in a pek awknak thawngin kan sualnak ihsin in tlengfai a si. Judah puithiam pawl in an ṭuanvo cu nitin tein an tuah ih an pek ṭheumi raithawinak cu vei tampi an pek. Sikhalsehla raithawinak in sualnak cu a tlengfai dah lo. Asinain Khrih in sualnak hrangah thawinak cu veikhat a pek ih cucu kumkhua daih a si. Cuih hnuah Pathian vorhlam kam ah a to. Cutawk ihsin Pathian in a ral pawl a kephah ih a tuah hai hlan sung a hngak. Veikhat thawinak in sualnak ihsin a tlengfaimi pawl cu kumkhua mi famkim ah a tuah a si. Cule Thlarau Thianghlim khal in a theihpinak kan hnenah a langter. A hmaisa bik ah Thlarau Thianghlim in, "Himi hi Bawipa ih ṭongkam a si. Hmailam caan ah amah thawn kan tuah dingmi thukam cu hitiin a si: Ka daan pawl an thinlung sungah ka re ding ih an ruahnak parah ka ngan ding," a ti. Cuih tlunah a sim sal ih an sualnak le an siatnak pawl cu ka cing nawn lo ding, tiah a ti. Cubangtuk in an sualnak ngaidam a si ahcun sual thawinak a ṭul nawn lo. Pathian naih uh. Curuangah u le nau pawl, Jesuh thihnak thawngin hmun thianghlim bik sungih luh theinak luatnak famkim kan nei zo. Amah in puanzar tlek tahratin lamzin thar, lamzin nung in onsak zo. Cuih puanzar cu amah ih taksa pum kha a si. Vancung ih Pathian innpi kilkhawitu dingah Puithiam Sang Bik kan nei. Curuangah thinlung tak ngai le zumnak fel thawn Pathian cu naih uhsi. Mawhnak thinlung thianfaitermi le tidai thiang thawn tlengfaimi kan taksa pum thawn Pathian cu pan uhsi. Ruahsannak kan nei ti ih kan langtermi kha hngetkhoh zetin pom uhsi. Ziangahtile a thukamnak a kimtertu Pathian cu rintlak a si. Pakhat le pakhat zawnruatnak nei uhsi. Pakhat le pakhat bawm aw in duhdawtnak le ṭhatnak khal langter ton uhsi. Hmunkhat ih kan pumkhawm ṭheumi kha bansan hlah uhsi. Mi hrek cun an bansan nain Bawipa ih ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si. Thudik kan theih ngah hnuah sualnak kha thei cingin kan tuah vivo thotho a si ahcun, sual thianfai theinak dingah sual hrang thawinak zianghman a um nawn lo. An hrang ih a tangmi an covo cu a thleng cing dingmi Pathian thuṭhennak le Pathian dodaltu pawl a kangfai ṭhehtu ding ṭihnungza meisa kha ṭih thlauhthlo in an hngak ding lawng a si thlang. Moses Daan thu a thlun lotu cu thutheitu pahnih pathum in a sual a si an tinak in a thu an relcatmi cu zaangfahnak zianghman um loin thah a si. Cuti asile Pathian Fapa ziang ih a siar lotu le sualnak ihsi mi a thianfaitertu Pathian thukamnak thisen nautattu le zaangfahnak a neitu thlarau a hmuhsuamtu pawl teh ziang bangtuk in tuah an si pei? Cubangtuk minung cu ziangtluk ih a nasami hremnak an tuar ding ti kha ruat hnik uh. Ziangahtile keimah in phu ka la ding, keimah in ka lehrul ding, a ti ih tlunah Bawipa in a minung pawl cu an thu a ṭhen ding, a titu zo a si, ti kan thei. A nungmi Pathian kut sung ih tlak cu tuksumza a si. Hlan ih nan umdan vun ruat hnik uh. Culai ah Pathian tleunak nan hnen ih a thlen pek ah khan tuarnak le harsatnak a phunphun nan tong nain cuih harsatnak in a lo neh hai lo. Vei khatkhat ah misenpi hmuh ah hmuhsuamnak le hremnak nan tong ih vei dang ah cutivek ih hmuhsuamnak le hremnak a tongtu pawl nan tuarpi ve a si. Harsatnak a tongmi thawngtla pawl parah lainatnak nan nei. Nan neihmi thilri hmuahhmuah an lo lon ṭheh tikah nan sunnak cu lungawi in nan tuar thei. Ziangahtile hi thilri hnakin a ṭha deuhmi le kumkhua in a hmun dingmi kan nei hrih a si, ti nan thei. Curuangah nan thin nau hlah uh, ziangahtile ralṭhatnak nan neih ahcun laksawng tumpi nan ngah ding a si. Pathian duhnak tuah thei dingah le a thukammi co thei dingah thinfual in um uh, ziangahtile Ca Thianghlim in, "Caan tawite hnuah a ra dingmi amah cu a thleng ding, a rei lo ding. A dingmi ka miphun in an zum ding ih an nung ding. Asinain dungsiptu an um ahcun an parah ka lung a awi lo ding," a ti. Kannih cu dungah a sip ih a hloral tami kan si lo. Rinnak nei in rundamnak a cotu sawn kan si.